Bab keempat, suri rumah sepenuh masa. Aisyah kini secara rasmi bergelar suri rumah sepenuh masa. Sesuatu yang tidak pernah terlintas dalam pikirannya sewaktu mula melangkah ke dunia korporat dahulu. Pada usia 33 tahun, dia meninggalkan kerjaya yang pernah menjadi cita-citanya sejak di bangku sekolah, lalu memilih untuk menguruskan suami, anak, dan rumah tangga. Pendapatan bulanan yang pernah dirasai kini tiada lagi. Semua perbelanjaan keluarga ditanggung oleh suaminya, Haris, yang masih bekerja di perantauan. Pada mulanya Aisyah berasa janggal. Namun lama-kelamaan dia akur dengan keadaan itu. Itulah harga yang dibayar apabila berhenti kerja. Belanja untuk dirinya sendiri dikurangkan. Tiada lagi membeli pakaian baru setiap bulan. Tiada lagi produk set penjagaan wajah berjenama. Dan tiada lagi kebebasan berbelanja seperti dahulu. Uang yang diberi suami hanya cukup untuk keperluan asas. Barangan dapur, susu, lampin Alia, pakaian Alia, insurans, simpanan pendidikan, serta bil-bil rumah. Jika dahulu mereka boleh bercuti dan tidur di hotel, kini aktiviti itu dihentikan karena kekangan keuangan. Namun Aisyah tetap tenang. Dia bersyukur karena dapat menjaga sendiri bayi yang dilahirkannya tanpa bantuan sesiapa. RM500 yang dahulu dibayar kepada pusat jagaan bayi kini tidak perlu lagi bergegas ke pejabat, terperangkap dalam jam, dan tekanan kerja bukan lagi rutin hariannya. Rutin pagi berganti dengan menyusukan Alia, memantau perkembangannya, dan membaca buku tentang penjagaan bayi serta pemakanan yang betul. Walaupun berjauhan, Haris masih menunaikan tanggung jawab sebagai suami, membayar sewa rumah, bil, dan keperluan keluarga. Aisyah sadar dia perlu menjaga Alia seorang diri, maka masa yang ada dimanfaatkan sepenuhnya untuk membesarkan anak dengan penuh kasih sayang. Ada masa dia membawa Alia bermain di luar rumah agar Alia membesar dengan gembira. Tidak mahu masa terbuang, Aisyah mula mencari jalan menambah pendapatan sendiri. Dia belajar bisnis secara dalam talian, membina laman web, dan membuka kedai maya. Pelbagai produk dicoba, baju bayi, baju kurung dewasa, shawl, kek tempahan, dan kuih yang dijual di kawasan perumahan. Semuanya tenang, bahagia, dan berjalan lancar sehinggalah satu panggilan telepon dari bank mengubah segalanya. Bank menuntut bayaran ansuran pinjaman pribadi yang tertunggak. Aisyah terkejut. Dia menyangka Haris yang membayarnya. Pinjaman bank yang berjumlah ratusan ribu ringgit itu dibuat atas namanya sebagai bantuan kepada suami ketika Haris tidak bekerja, dengan janji Haris akan membayar semula. Tidak satu sen pun dari jumlah itu digunakan oleh Aisyah. Semuanya diserahkan kepada suaminya. Kini, dengan pengurangan gaji dan tekanan dari bekas istri yang menuntut nafkah anak, rumah, dan kereta, Haris tidak mampu menunaikan janji itu. Hari demi hari, bank menekan Aisyah. Aisyah hanya mampu bertenang karena dia tidak mahu menekan suaminya yang ketika itu sedang bergelut dengan tekanan di tempat kerja dan juga kehidupan pribadi silamnya. Akhirnya surat resmi tiba. Aisyah diisytiharkan bankrupt. Aisyah hanya bersabar, memahami keadaan ekonomi yang sukar dan kesulitan suaminya. Ketika itu Alia sudah berusia 6 tahun. Keadaan semakin mendesak. Aisyah Cube kembali ke dunia korporat, menghantar berpuluh-puluh resume berpandukan pengalaman lamanya. Namun semuanya ditolak. Usianya sudah 40. Terlalu lama meninggalkan pasaran kerja. Syarikat lebih cenderung memilih calon muda. Setiap hari Aisyah berasa hampa, sedih, dan tertekan. Jam di lebuh raya dan politik pejabat yang pernah ditinggalkan kini seolah-olah kembali menghantui, meski dari dalam rumahnya sendiri. Namun demi Alia, Aisyah tetap tabah. Akibat kekangan keuangan, dia mencipta sendiri sebuah home play-based kindergarten untuk anaknya. Berdasarkan bacaan buku dan video YouTube, dia mengajar Alia di rumah, memastikan anak itu tidak ketinggalan walaupun tidak menghadiri tadika seperti kanak-kanak lain.
Ada ketika Aisyah dan Alia terpaksa bergelap dan berpanas di rumah karena bekalan elektrik dipotong oleh pihak TNB akibat tunggakan bayaran. Ada ketika Aisyah dan Alia terpaksa mandi di tandas awam karena bekalan air dipotong akibat bayaran tertunggak. Walaupun diuji begitu, Aisyah masih bersyukur karena masa yang ada dimanfaatkan dengan baik dan masih mempunyai kesehatan yang baik walaupun kehilangan keselesaan keuangan seperti dahulu. Aisyah tetap tenang, sabar, tabah, dan berpegang pada kasih sayang anak yang menjadi sumber kekuatannya. Hari-hari Aisyah kini dipenuhi doa. Setiap pagi dan malam, dia memohon agar rezeki keluarganya dipermudahkan. Dalam kesempitan, dia terus mencoba berbagai jenis kerja kecil untuk menambah pendapatan. Menjual kuih, mengambil tempahan baju, malah menjual barang prelafid. Kereta Continental yang dahulu dibeli secara tunai oleh Haris akhirnya terpaksa dijual untuk melangsaikan hutang lain. Apa sahaja yang boleh ditukar menjadi uang tunai, gadget lama, pakaian, perabot, semuanya dilepaskan. Tabung simpanan SB milik Aisyah dan Alia kini tinggal kosong. Setiap ringgit ditarik untuk menampung hutang-hutang Haris yang menimbun. Polisi insurans yang selama ini dibayar bertahun-tahun terpaksa dihentikan. Uang yang pernah diserahkan kepada syarikat insurans itu lenyap tanpa pulangan. Seperti janji yang tidak ditepati oleh nasib. Aisyah memandang buku akaun yang kosong itu dengan tenang, menelan pahitnya realiti. Segala perlindungan yang dibina sekian lama kini hanya tinggal kenangan, dan dia harus meneruskan hari-harinya dengan hati yang tabah. Namun kesempitan tetap terasa. Aisyah coba meringankan beban suaminya dengan berjimat cermat. Tiada lagi makan di luar, tiada lagi playground di pusat membeli belah, karena bayaran masuk terlalu mahal. Alia hanya dibawa bermain di taman permainan berhampiran rumah. Tanpa kereta, Aisyah bergantung pada bus atau Grab untuk membeli barang dapur. Di sebalik kepayahan, Aisyah tetap setia pada janji yang pernah diucap kepada Haris, yaitu menjaga unit keluarga yang mereka bina bersama-sama dalam kepayahan, dan bukan meruntuhkannya dan menghancurkannya. Kasih sayang dan doa menjadi bahan bakar hari-harinya. Aisyah dengan jiwa kental tetap mengajar Alia di rumah, menukar tangisan menjadi tawa di taman kecil, dan menukar malam-malam gelisah menjadi rencana kecil untuk hari esok. Dalam kepayahan itu, Aisyah memilih bertahan, bukan karena tiada pilihan, tetapi karena keluarga itu adalah segala-galanya baginya. Tamat.